Qırımlı ep bir-birinen körüşkende bir kere de ne yerlisiñ dep soray edi. Tamırlarımızı unutmamaq içün soraştıramız. Adam qırımlı olğan soñ, özüni qırımlı duyğan soñ, doğğandan dahasından endi Vetan asretligi bizim qanımıza sütnen, ana sütünen beraber sindirile edi. Soobşeniye TASS, duydum, duymadım, çantam Azır olğan kibi bir kereden, bilmeyim, can alevinen, içimden iç bir sual bile doğmadı, kitecemmi, kitmecemmi? İç seçmedim bu meseleni. Bu mesele meni seçti. Sizler ocasıñız, sizler ideoloji cebeyin eñ ileride turğan askerleri, sizler balaçıqlarnen oğraşacağız. Ondan sebep bize gizli bir buyruq kelmiş edi, tatarların ocalıqqa maksimal şeklinde almamaq. Özbekistanda bizim yollarımız qapalı edi, sotsialnıy lift degen şey çoq duyula edi. Maña böyle bir teklif kelmiş edi, amma men ondan vazgeçem. Birinciden annem söyledi, yoq dedi, men artıq bu yaşıma kelip de mübareklere meni çağırma, men anda barmam. O zamanda işten ayırdılar meni, amma içim çevirildi biraz, men dedim, menden de olğan kommunist işte. Bu yaşıma keldim, kommunist olacam. Rehberligiñiz de kerekmez, kerek olsa, atın meni, dedim. Bu hlopkovıy işlerni bitirip, Qırım yoluna çıqqan edik. Ocalıq zenaatı er vaqıt eñ ağır zenaatı dep sayıla edi. Amma şu ande ocalar halq arasında eñ böyle şanlı, fahriy insanlar dep sayıla. Epimiz mektepte oquğan birinci ocamıznı mıtlaqa hatırlaymız. Olar bizge birinci bilgiler berip, bu dünyanıñ qapılarını açmağa yardım etti. Bugünki Taqdir yolları programmamıznıñ musafirini tek Qırımda degil de, onıñ tışında bile çoq tanığanlar bar. Onıñ mezunları dünyanıñ eñ prestij universitetlerini bitirip, bugün büyük işlerde çalışmaqta. Ve bugünki musafirimiz, Qırımda ve Ukrainada nam qazanğan oca Memet ağa Kangiyev. Keliñiz, onı taqdir yollarını ögreneyik. Selâm aleyküm, Memet oca. Ve aleyküm esselâm, Setmer bey. Çoq memnunım siznen Taqdir yolları programması çerçevesinde subetleşmege ve bu programmamızda er musafirimizge birinci bergen sualimiz bu, Qırım bizim Vatanımız, ana yurtımız. Siz özüñiz tamırlarıñız Qırımdan ne yerden? Ebet, qırımlı ep bir-birinen körüşkende bir kere de ne yerlisiñ dep soray edi. Bu da em adetleşip qaldı. Bir taraftan çoq güzel, yani tamırlarımızı unutmamaq içün soraştıramız, anañ ne yerden, babañ ne yerden, dedeleriñ, bitalarıñ. Ben Yalıboyluyım, Partnitli, Degirmenköy, anam Partnitli, Tantanalardan. Babam da Degirmen köylü, Kangilerden. İşte, Yalıboyun eñ büyük köylerinden, işte, Degirmenköy ve Partnit sayıla edi. Orta Asiyada da tüşkende, işte, Partnitnen Degirmenköyün añılmağan künü olmay edi. İşte, eki-üç qart bir arada buluşsa, bir kereden, işte, Qırımın, Qırımın avası, Qırımın suvları, Qırımın ekmekleri, Qırımın manzaraları, işte, qartlarımız da, ecdatlarımız yaşağan yerleri çoq dülber. Men çoq bara edim Qırıma. Barğan sayın da Partnit Dermenköy mutlaqa ziyaret ete edik. Partnit özü güzelligi, Ayuvdağ, deñiz manzaraları, Dermenköy biraz üç kilometr qarşısında dağlara tırmaşıp baqa edik, işte, suları, işte, Degermen köy adı da bu çoq numay suv olğanından sebep orada degermenler de bar edi. İşte, tamırlarımız Qırım, Qırımnıñ yalı boyu, yalı boyun. Anca bilgenime köre, siz 56 senesiniñ balasısız ve Orta Asiyada, Özbekistanda doğdıñız. Sürgünlikte. Balalığıñız nasıl keçti, neni hatırlaysız o yılları? İşte, o yılları sorasañ, Özbekistan, Özbekistan, Samarqand, aqılımda ne içündir bir çoq aqrandaşlarım olsun, dostlarım olsun, Özbekistan degende biraz çıqın çırayları bozula, amma men tam qarşısı. Bilmeyim, ne içün, amma Özbekistanda bir çoq dostlarım qaldı. Aqrabalarımız kimse qalmadı, episi, Allahqa şükürler olsun, taşınıp köçtiler Qırımğa. Amma çoq yerlerde çalıştım, mektepte, soñ universitetlerde, institut, ilmiy araştırma institutlarında. Er yerde de dost qurma, dostluq qurma çalışa edik. 88-de bu birinci TASS ilânları olğanda İgor Kirillov degen bir zat bar edi, ondan aqlımda böyle manzara kibi ki, biz avgust ayında tapçanlarnıñ üstüne oturıp, televizorda azbarımızda çıqarıp baqa edik, soobşçeniye TASS, duydum, duymadım, çantam Azır olğan kibi bir kereden, bilmeyim, can alevinen işime vardım, dedim, bizim yollarımız açıldı, Vetan yolları mümkün oldı. Dostlarım bir kereden çoralandı, ne yapacañ, ne eteceñ, bu qadar iş, güç, evet, universitette çalışa edim, laboratoriyalar qurdım. Elektrotehnika, elektronika, soñra ilmiy araştırma laboratuvarı da bodrum qatında yapılğan edi. Universitetin, institutınıñ müdiri, bu Taşkent politehnika institutınıñ şubesi Samarqandda bar edi, müdiri de maña demiş edi, Ne yapacañ, ğayıp olacañ anda, seni bekleyen adam yoq, kim, bir şey yoq. Mında işiñ bar, variyetiñ bar, eviñ bar, maşinañ bar, baq, bu qadar abruy qazandıñ, avtoritet, bilmem bir şey. İşte, bilmeyim, sebep var edimi, yoq edimi, amma bizler Vetan yollarına çıqmaq içün adam qırımlı olğan soñ, özüni qırımlı duyğan soñ, Doğğandan dahasından endi Vetan asretligi bizim qanımıza sütnen, ana sütünen beraber sindirile edi. Men çoqusı ana-babalarımız çalışa ediler, işnen oğraşa ediler, amma meni östürgen menim rahmetli büyük anam oldu. Yetmişinci yılları 94 yaşına kelip vefat etti, Alla rahmet eylesin. İşte, Onıñ elinde ösüp, bu sürgünliklerin, zaten yaşı çoq büyük olğanı içün, rahmetli qartbabam, Memet qartbabam, men onı körip olamadım, çünki 44 senesi mayıs ayında Çust boşluqlarına kelip tüştiler. Anda da ilk 40 künü elâk olmuş edi, çünki Hastalıqlardan evet, hastalıq ve sıcağa oğradı. Yaşı bayağı büyük edi, büyük anamdan on yaş büyük. Demek ki, Orta Asiya tüşkende yaşı endi yetmişleri geçip, seksenlere yaqınlaşqan. Amma bir tilim ötmek qazanmaq içün mecbur ettirdiler, yaşına baqmayıp, pamuq tarlalarına baracañ. Bu qadar metre geçip çapalacañ, soñ bekim ötmek parasını ya da ötmek payogını bere ediler. İşte, büyükanamnıñ elinde de eki torunu, oları baqmaq içün, büyütmek içün, açlıqtan ölmemek içün böyle şeyler bar edi. Onıñ içün aytam, men bu atmosferde, bu avada Yaşadım, büyüdim ve Vetan degende Qırım, ep Qırımnen yaşay edik bizler. İşimize baqa edik, ailemizi qura edik, balaçıqlarımızı östüre edik. Oğraşmaq içün çoq iş bar edi. Tatarlar eñ çoq hobbilerimiz ne edi? Ogorodnen oğraşıp, qurucılıq yapma. Bizde de bir ogorod bar edi, bir de qurucılıq yapa edim. O da bu hobbi işte. Amma buna baqmastan kene de içimden iç bir sual bile doğmadı, kitecemmi, kitmecemmi? Kitmezden de bir qaç ayın içinde, işte bu yazın soñuna qadar adamlar ayaqlandı, mutlaqa barıp yardım eteyim dey edim, gençliknen beraber, işte 30, 30-a dayanğan yaşım, konteynerleri yükleme, Yardım ete edim, çağıra ediler, kerek, el yetmey, kel, yardım et, işte bir sekiz-on dane 20 tonnalıq konteynerlerni yüklep, arqadaşlarımızı göndürgen edik Qırımğa. Ondan soñ da işte azırlıq kördik, eski maşinanı satıp, yeni bir araba olsun dep, arqadaşım da, qardaşımnıñ aqayı. Abkerim, deyim, bu maşinanen biz barıp, o, niye varmayıq, dey, Zaporojets super bir araba, iç meraq etme, oturıp bir afta, eki afta kerek olsa, yavaş, yavaş varıp çıqarıq, degen edi. Öyle de olıp çıqqan edi, yani arabanen keldik mında Qırımğa, yañı hayatı qurmaq içün. Amma yañı hayat, yañı ömürler biraz ağırcaraq keldi bizge, elbette, bu Orta Asiyanıñ manzarasınen qıyaslasaq, Qırım, Qırım dey edik, rametli babamnen, anamnen çoq kele edik Qırıma. Hep yalı boylarında deñizler, şeyler, dağ, taş, ormanlar. Amma Qırıma kelgen soñ yalıboy, yalıboylarına bizi qabul etmeydiler, bileysiñ o adiselerni. Park Trenöva degen bir yer bar edi şeyde, Aqmescitte. Anda da elân tahtası, bir metre, eki metreye büyük bir elân tahtası. Er perşembe künü bütün qırımlılar anda toplaşa edi. Birinciden, bir-birimizi körmek içün, ekinciden, elânlarnı ögrenmek içün. Yalı boylarında bir şey tapıp olamağan soñ, Bağçasaray, Aqmescit, mında da bir şey yoq, olsa da çoq gizli, çoq büyük fiyatla. Hocalıqtan kelgen insan ceblerimiz para tolu olsa edi, nas-nas. Amma bir haber alğan edik, işte, Azovsk Halay tarafında bu selskiy sovetniñ müdirligini, rehberligini yapqan Jakov degen bir arqadaş bar edi, o da musulman, tatarlarnı qabul ete. Qoptıq kettik, çastımıza da bu Halay qasabasında hanımnıñ avası yaşay edi, veterinarnıy 75 aqlımda qaldı, sağ olsun, Alla ramet eylesin. Qabul etmiş edi bize, işte, bir ay eki qasabanıñ şeyini ev-evden dolaşıp, doma prodayutsa, net, dep, bütün nineler, qartbabalar beni tanıy edi. Soñ men de Mayskiy degen qonşu köyünde bir mektep bar edi. Şimdi bu mektep milliy mektep oldı. Müdirligini de dostumız yapa, Nariman oca. O milliy mektebin müdiri. Men de oña vardım, rehberine. Ya uçitel, vot takiye regali, men böyle böyle işler elimden kele. Çoq güzel, dedi. Periferiyanı az da olsa böyle ögretmen kelgenine quvandı. Eki meseleyi çezseñiz, men size işe alam, dedi. Birinci ev alın, ekinci propiskanızı baqın, dedi. Nu, ev tam mektebin qarşısında bir ev satılacaq, bu da gizli. Vardıq, keliştik, peyni bir kereden berdim. Jakovqa vardım, vsö oformlâyte, dedi, rabota, mesto jitelstva, men sizi propiskanızı, registratsiyanızı, kayıt işlerine yardımcı olurım. Aradan endi eki-üç ay geçmiş edi, işte biz böyle ev-evden dolaşqanmız, anam da yaşı böyük. O da zaval, Alla ramet eylesin, qasevetlerniñ içinde. Men mında o anda bir telefonlaşmaq içün bu devayslar yoq edi. Bir telefon açmaq içün ta merkeze varıp, merkezden ismarlap bir saat, bir buçuq saat beklep sıradan sen sırañ kelgen soñ bağlana ediñ. O da bağırıp, bağırıp, çünki alâqa çoq güzel değil edi. Zaval işte qasevetlerden sebep ağırlaşmış edi. Haber aldım, acele et dediler, yetiştirdim. Cenazesini yaptırdıq, qıldırdıq. Baş taşını qoymayınca qaytmayım dedim. Ev saibi de beklemedi. Haber keldi, peyin bir qısmını men qaldıram özüme dedi, çünki bekledim, qalğanını saña qaytaram. O zaman Sovet Birliginiñ zamanları işte. Paralar yarısı keldi, kelmedi, işte epsiz de qaldıq, parasız da qaldıq. Böyleliknen beraber kene Vatan yoluna çıqtıq. Bu endi 87, 88-i keçti, doqsanıncı yılları. Haber keldi, keldik, aldıq. Bu da spornıy bir ev. Evlerini de alğan adamlar geceleri dejurstvo yapa ediler, çünki Böyle bir güzel olmağan bir adet semetdeşlerimizniñ arasında, parasını ziyadecerek verip alınğan evin yeniden almaq meselesi bar edi. Böyle bir ev aldıq bizler, amma bizden evel kelgen adam yoq edi. Biz alğan evimizniñ eki saibi, bir saibi ölmüş, bir saibi qalmış, altı ay beklemek, tatar añlaşmasınen beraber evleri aldıq. Eki qomşunıñ imzasınen ne noter, ne bir şey. Çantamızı açtıq, paraları berdik. Elimize el yazılı bir şey, tatar añlaşması deyler, tatarskiy dogovor. Böyleliknen beraber ev saibi oldıq. Bir üç, dört, dört, beş ay o evin temizligini yaptıq. Çünki uçastka alıp da anda qurulışnen oğraşmağa menim çarem yoq edi. Endi bala-çağa, üç tane ufaçıq balam, üç tane qızım. Aldıq, temizlik yaptıq. Mektep meselesi. Topçıköyge bardım, yaqın almaylar. Bağçasarayğa bardım, angi mektepler olsa, episini ezberden bilem, yaqın almaylar. Rayonu, bu eğitim. Asıl da ne içün almay ediler? Men bilgenime köre, siz Özbekistanda bile Yıl ocası namzeti qazanğan ediñiz. Öyle ocalar, öyle ustalarnı ne içün almay ediler? Evet, aynı meseleyi de men añlata edim. O yıl ocasını bir kenara qoyun, onı men şeylerini köstere edim. Ondan ziyade kâğıt degen şey başqa, amma balaçıqlarnı ögretmek meselesini añlata edim. Qollar verin maña, fizika, matematika, radioelektronika, elektrotehnika, çerçeniye bile çızmacılıq işlerinen oğraşa edim. Er şey elimden kele. Modelirovaniye verseñiz, modelirovaniyeden oğraşıp rayonımızı birinci yere köterir. Tamam, hucatlarıñızı, dokumanlarıñızı qaldırıñ, bir aydan soñ kelirsiñiz, dedi. Bir aydan soñ kelsem, dokumanlar ğayıp oldı. Yeniden, yeniden toplap kene ketire edim, kserokslarnı yaptırıp. Bir ay keçe, kene ğayıp ete, artıq Demek, bu top yuqarıdan böyle Bu top yuqarıdan kelmiş edi. Soñ maña o, meni işe almağan eğitim bölüginiñ rehberi zav rayonu, menim eñ büyük dostum olğan edi. Allahtan bütün duşmanlıq yapqan insanlar menim dostum olmuş edi yılın soñlarında, 2010, on dörtlerde işte. O da maña añlatqan, nu kak tı ne ponimayeş, dey edi, sizler ocasıñız, sizler ideoloji cebeniñ eñ ileride turğan askerleri, sizler balaçıqlarnen oğraşacaqsız, tatar, Qırım tatarı kelip de derslerinizde ne añlatacaq ki, eki lafın arasında Qırımnı añlatacaq, ister-istemez laf qaçıracaq, sürgünligini añlatacaq. Ondan sebep bize gizli bir şey, buyruq kelmiş edi, tatarların ocalıqqa maksimal şeklinde almamaq. Ondan soñ işte 89, 90, 91, 92, 93 men dedim, sen meni almasañ işe, men kendim, kendime iş açacağım. Ne yapacağım? Mına, ilân verecem, gazete Slava trudu degen gazetemiz bar edi Bağçasarayda. Bağçasarayda çıqa edi. E, men anda bir maqale bastırdım, Budet gimnaziya demiş edim Bağçasaraya, natsionalnaya gimnaziya budet bir maqale yazdım ve ilân ettim, işte böyle böyle meselenen beraber bu kollara qatılma istegen balaçıqlar, istidatlı balaçıqlarnı davet etem. Başından çoq kelmediler, amma men beş yerden şey, oda kiraladım. Bizim Topçıköyün mektebinde o müdür öldü, sağ olsun, parasını da almadı. Sen tek bizim balalarnen oğraş, dedi. Men körem, dedi, seniñ közlerinden belli ki, sen bu işi çoq sevesiñ, dep. Soñ menim arqamdan barıp kolhoz müdürünen beraber, rehberinen beraber, reisi, o da öldü, zaval, sağ olsun, meni çağırttı, dedi, böyle-böyle bir mesele keldi, dedi, bu mektebin müdürü seni almaq istey, seni de parasız bıraqtırmamaq içün maña rica etti, metodist kolhoza olaraq kirermisiñ, can yüregimnen. Saña ne kerek? Men dedim, oda, odaları müdür verecek, dedi. Seniñ kitaplarıñ, şeyleriñ, bir şey yoq, dedim. Var, seç, dedi, men saña para veririm, dedi. Men de bir kereden fizikadan eñ ileri olğan Goldfarb, Kozöl degen şeyler, sborniki zadaç dlâ fizmat litseyev, işte, o zamanda fizmat internatov degen şey var edi, soñ Skanavi degen matematika şeyi, cıyıntığı. Oları bir on-on beş tane aldım, bayağı para o zamanda. Sağ olsun, parasını çıqardı, berdi bir kereden. Ne raspiska, ne bir şey, mına sana parası, tek başla, dedi. Böyleliknen beraber Topçıköyün mektebinde balalarnı topladıq, başladıq çalışmaya. Soñ Bağçasaraydaki birinci mektepte Svetlana Viktorovna Bundina çoq sağ olsun, o da maña aynı şekilde, vot tebe, mına sana oda, mına sana sınıf, ilân et, sınıf sınıftan meni elimden alıp gezdirdi. Balaçıqlarnı topladım. Ekinciden, şeyden, bazar künleri bizim mektebimiz qapalı, bardım Bağçasaraynıñ klub, medeniyet evi. Anda da müdürinen keliştim, o da maña, amma endi parasını verip kiraladım eki oda, kütüphanesinde bir yer ayırlamış ediler. Soñra da stantsiya yunıh tehnikov, genç tehniklerin şeyleri stantsiyanında, onıñ müdürü de alevlendi, can yüreginen buyur dedi, başla dedi, tek başla. Bir de Eskişehirde ekinci mektep var edi, anda da bardım, amma er kes meni tanıy. Tamam, dedi, sen bu işin başına çıqtıñmı, dedi, men dedim, parasını tapamasañ, bedava çalışacağım, dedi, tek balaçıqlarnı tapın maña, men çalışacağım olarnen beraber. Böyleliknen beraber bir yüzden ziyade talebe topladım bir ayın içinde ve başladıq Allanıñ yardımıyla, işte, 90, 91, 92 seneleri. Bu raatlıq kün dersleri edimi? Derslerden soñra aqşamları. Meselâ, Topçıkoyun ve birinci mektebin balaçıqları aqşamları çalışa edi. Stantsiya yunıh tehnikov, Dom kulturı, medeniyet evinde sabahtan aqşama qadar grup arqasından grup kele ediler. Olarnen çalışa edik bizler. İşte, eki-üç yıl keçken soñ Benim mektebim, mekteplerimi bitirgen balaçıqlar üniversiteleri serbest qazanıp başladılar. O da sadece Qırımda değil, Moskva, Sankt-Peterburg. Çünki men o yılları bu zaoçnıy fizmat internatlar degen şkolalar var edi, mektepler var edi. Onı da Moskva, Peterburgğa varıp, o zamandaki Leningrad, Bu Moskovskiy injenerno-fiziçeskiy institut, çoq ileri, Moskovskiy fiziko-tehniçeskiy institut, Kapitsa Sergey Petroviç bu işlerin başında tura edi. Moskovskiy institut stali i splavov, MİSİS degen şey, Sankt-Peterburg gosudarstvenniy universitet. O zamanlardan beri, daa Orta Asiyada çalışqanda men anda varıp, olarnen añlaşma qurup, zaoçnıy mekteplerniñ şubelerini Samarkand super Superfosfatnıy qasabasında elli dördünci ve on altıncı mektebinde şubelerni yaptırğan edim, po dogovoru. İşte o Orta Asiya zamanlarından berli, o zamanda endi bir qaç yüz talebem elimden çıqqan edi. İşte menim bağlarım bar edi ve bunnen beraber yeni añlaşmalar yaptırğan soñ bu zaoçnıy fizmat mekteplerin şeylerini yaptırmış edim ve balaçıqlar ögrenip başladı. İstekle, aveslikle beraber. Aynı zamanda üniversite azırlığı köre ediler, fizika, matematika branşlarından. İşte, aytacağım, 92, 93-e keçkende bu Milliy eğitim rehberi, müdürü, Adını söylemeyim, keregi yoq. Çağırttı meni, ertesi künü, a, men saña iş taptım, dedi. Artıq, men dedim, ya ne oldu? Siz deñiştirdiñizmi maña qarşı baqışlarıñızı? Tamam, tamam, dedi, seniñ namıñ endi yayıldı, dedi. Bize böyle ocayı qaçırmamaq içün Simferopolge çıqıp kitseñ ne yapacağımız, dedi. Men saña Topçıkoy mektebinde bir müdürlük yardımcılığını teklif etecem, dedi. O, qanatlarım östü bir kereden. Anda da başladıq çalışma. Aradan bir yarım yıl keçken soñ kene meni çağırdı. Dedi, yarın sabah yedide kelirsiñ, bir köye varacağım. Ne oldu, hayırdır? Orda bir meraqlı insanlarnen körüştirecem, tanış ettirecem, dedi. Er bir insannıñ ömürinde öyle kün kele ki, öz kelecegini qurmaq içün bir zenaat seçmek vaqtı kele. Asıl da siz böyle ocalıq yoluna nasıl turdıñız, buña nasıl sebepler oldı? Setmer qardaşım, bu meseleyi sorasañ menden, men böyle cevabnı bere bilirim, men İç seçmedim bu meseleni. Bu mesele meni seçti. Çünki men daa mektepte oquğanda menim dostlarım, meselâ, bizim sovetler zamanında mekteplerinde bir sınıftan bir sınıfa keçmek içün mutlaqa matematika, rus tilinden imtian ola edi. Rus tilinden değil de, amma matematikayı bir kereden dostlarım evime kele ediler. Ne içündir böyle bir qabiliyet bar edi, şu eñ ağır konuları. Eki-üç söznen çoq serbestlikle onlara añlata edim. Olar yazıp alğan soñ, beraber imtianlarnı tapşıra edik. Demek, siz daa talebe olğanda başqalarını ögretip başladıñız. Talebe olğanda, babam rahmetli meni bu, bu işlere teşviq ete edi, er zaman el tuta edi. Kvant mecmuası çıqıp başlamış edi. İlk kününden başlap bu Kapitsa Sergey Petroviç redaktsiyasında Fiziko-matematiçeskiy jurnal ep böyle periferiyniy mekteplerde, qasabalarda oturğan istidatlı balalar içün böyle bir mecmua çıqara ediler. Bir kereden oları yazıp aldıq ve bu mecmualarnen beraber etrafımda eki-üç tane bala beraber dostlaşıp, şeyleri, maqaleleri oquy edik ve soñunda mutlaqa çoq ağır bir problemler, vazifelerni çezip Tapşıra edik. Bizim içün de balalıq işte, bilmeyim, şimdiki zamanda öyle şeynen oğraşmazdım. Amma o zaman maña meraqlı kele edi. Moskvadan, Moskovskiy fiziko-tehniçeskiy institut, professor, fabrikant, akademik olsun, bilmem, akademik Sergey Petroviç Kapitsa imzalarınen beraber mektüpler. Biz bir defter toldura edik, göndere edik. Olar da olarnı teşkergen soñ, Puanlarnı qoya ediler bize. Puanlar da aqılımda qaldı. Bir 35, 40 tane problem çezseñ, plüs, plüs, minus, minus. Bu sistemi de men soñ qullana edim özü şeyimde. İşte böyleliknen beraber daa mektepte oquğanda etrafımda ep böyle balaçıqlar oturıp, dostlarım, aqrandaşlarım oturıp, bennen beraber fizika, matematiknen biz oğraşıp başlağan edik. Mektebi bitirgen soñ iç düşünmesten, sadece fakültetlerin seçip alamay edim. Qayda barıp oquycaqsız? Da, ya bilgisayar şeyde fakültetine baracağım, ya matematika, mehanika-matematiçeskiy, mehmat bar edi, ya fizika. Fizika ocası da bizde çoq güçlü bir qadın, latviyalı bir qadın, bütün eksperimentleri bize mutlaqa köstere edi. Böyleliknen beraber bizim içimizde Göñlümizde bu aveslik o zamanlarından aşlanmış edi ve doğmuş edi. Eksperimentleri yapmaya çoq seve edim. Bir pokazatelnıy eksperiment, bir da laboratornıy eksperimentler yapa edik. Bir da aftada bir kün mahsus bizleri yedi-sekiz bala toplap, bu kol, fizika koluna çağırtıp, bizlere fizpraktikum yaptıra edi. Böyleliknen beraber artıq endi Men dedim, olsun, fizfakqa kirecem, dedim. Bir kere dedim, bir imtiannı keçtik, gittik, beşni berip, medalistlere o zaman bayağı bir ne, yengillik bar edi. Amma o zamanda, meselâ, men endi duya edim, benim aqrandaşlarım, sınıfdaşlarım, huquq deseñ, huquq fakültesine yol qapalı edi. Tarih deseñ, tarih fakültelerinde de çoq almay ediler, çoq sıñırlı ola edi, çoq ağırlıqnen beraber. Amma men de tarih ve huquq şeylerinen çoq avesligim olmağan içün... Demek, gumanitariy degilsiñ, böyle... Yoq, men tamamı ile yestestvennik, da, tehnar degende, fizika dedim, fizikaya da vardım. Dostlarım Peterburg, Moskvaya kitseydim, anda da kireceydim. Amma babamın yaşı büyük, men endi poslevoyennıy, menim ağalarım ve ablam dovoyennıy, cekten ögne, olar sürgünlik körgen insanlar, ekisi de endi sekseni keçip rahmetli oldılar, bir ağam qaldı. Men tek bir bala, poslevoyennıy. Babam da dedi, oğlum, Uzaqqa ketseñ biz... Uzaqqa ketseñ biz horlanacamız, düşüncelernen beraber. Anam da yaşlı, men de yaşlı. Olar da ekisi de cenk körgen, sürgünlik körmediler, cenkte ediler olar. Cenkten soñ sürgünlik kördiler. Mında Çust ve Samarqandda toplanğan edik bizler. Soñ Qal mında, dedi. Mına sana fizfak, mına sana ev, mına sana şarait. Bu Samarqandda. Samarqandda. Samarkandskiy devlet universiteti, Alişer Navai namıdaki. İşte, kirdik, kirdik. Men de çoq peşman olmadım, amma üçünci kursta babam rahmetli oldu. Men tamam pamuq toplağan zamanda. Bizim rehberimiz de, baq, Allahtan kene de çoq büyük şansım bar eken, meni, maña rehberlik, ilmiy tarafından rehberlik yapacaq konsultant Kadıyev Rolan Kadıyeviç, Rolan Kemaloviç edi. Rolan Kemaloviç. Bu milliy areket iştirakçisi. Da, da, evet, öyle. Bir kereden bir qaç tatar balaları bizi seçti, keldi, dedi. Vı otliçniki, da, teor kafedra, nazariy kafedrasına fizikadan kelmek istermisiz? Yoq, dedim, men optikanen oğraşacam. Baq, dedi, optika, onı kerek, bunı kerek, fotona baracañ, şeye baracañ, detal toplacañ, para tökeceñ, bir şey yapacañ, o da çalışmasa ne yapacañ? A mında kafanı yor, işleriñ yap. Rolan Kemalıç kim istesen şey eter, avesligini duydurır. Bir kereden meni aldı. Ondan da peşman olmadım. Onıñ elinde bir yıl çalıştıq. Bir yıl sekseninci senesi de universitetni bitirgen soñ bile onen beraber edik, amma sekseninci senesi meni çağırdı, dedi, meni alacaqlar, dedi, maña haber keldi, sen azır ol, bir de ilmiy maqale yazdıq, menim adımı, men kendi adımnı çızayırım, dedi, seni qaldırım. Yoq, dedim, Rolan Kemalovич, keregi yoq. Yoq, dedi, saña problemler çıqacaq. Öyleliknen beraber maqale kitti. Zavallı da tam Moskva olimpiatı başından bütün bu dissidentleri temizley ediler Sovetler Birligi boyuncasına. Asıl da siz aytqanıñız kibi ve başqalarından da eşittim, Özbekistanda qırımtatarlarğa böyle ilim almağa, bilgi almağa, zenaat saibi olmağa öyle yollar berilmey edi. Bunıñ sebebi ne edi siziñce? Bunıñ sebepleri, az buçuq sebepler çoq, amma eñ büyük, eñ birinci sebep bu Qırım türklerine, Qırım, qırımlılarğa yol çoq açmamaq, yükseklere kötermemek. Çünki, benimce, o zamanda endi altmışıncı, yetmişinci seneleri milliy areketlerin eñ qaynağan vaqıtları başlamış edi ve sekseninci seneleri zirve noqtasına kelmiş edi. Aqılımda qaldı, evlerimize kelip imza toplamaq, para, işte, Moskva şeylerine gitken insanlara, heyetlere para toplana edi, imzalar yazıla, berile edi, muracaatlar imzalana edi. Soñra sıq-sıq millet bizim yaşağan qasabamızda qırımtatarları bu klub degen bir yer, medeniyet evi, büyük bir meydan, meydanda Biñlerce insan toplanıp, adamlar kelip söze çıqa ediler. Şefiqa apte konsul, Ayşe Seytmuratova endi o zamanda Amerikada edi. O da ağamnen beraber bir sınıfdaş, bir sınıfta, o da Superfosfatnıy qasabasından. Onı çoq böyle Qırıma kelgen soñ tanış olduq. Amma Şefiqa konsul kelip bayağı milletleri kötere ediler orda. Bizler de oları, Reşat ağa Cemilev kele edi, onları diñley edik. Soñ Reşat Kencev şimdi şeyde, o da bayağı alevli tarihçı olıp bu işlere kirişe edi. Elbette de, Rolan Kemaloviç Kadıyev da, o birazçıqın başqa yoldan kite edi, amma kene de areketçi, çoq alevli, çoq şey, aktiv şeklinde faal iştirakçisi edi. Bizler o zamanda bu, men size añlatayım, men universitetni bitirgen soñ Bizim gençlerimizin yollarını qapata ediler. Men bile bunı duydum. Çünki, Nasıl duyula edi bu? Bu universitet mezunlarına diplom vermeme meselesi çıqma, çıqmış edi ortaya. Meni de mecburiy etip, bu Taşkent politehnika universitetinden Mubarek şeyine Orda bu TAŞPİ-niñ bir şubesi açılacaq edi. Bu açılış işlerine meni iştirakçı yaptırıp, oraya eki sezon göndermiş ediler, ekişer, üçer ay. Men oraya barıp, işte, em bala qabul ete edik, talebe, abituriyentlerniñ bu giriş imtianlarına qatıla edik. Soñ rahmetli oldı bu mübarek şeyin raykom partiya birinci rehberi, birinci sekreteri, tatar adamı Seythalil ağa, Alla rahmet eylesin, sen mında qalacañ, dedi, baq, men saña yoq-moq bir şey yoq, düşünip baq, dedi. Evet de söyleme, yoq da, hayır da deme. İstesen evde, mına kottecler azır, bom-boş, sıra-sıra, tolusu ile. Kimse yoq, kimse kelmek istemey. Tridtsati dvuh kvartirnıy, 32 odalıq ev. İstesen mına beş oda, birinci, ekinci, üçünci, bular da boş tura. Bular sizler içün yapılğan. Bu TAŞPİ şey mübarek filialı açılacaq. Bize rehberler kerek olacaq, dedi. Benim içimde bir kereden şübeler doğdu. Men dedim, ğaliba mında bir politika alıp barılıp başlandı. Eve qayttım, anama dedim, baq, anam, dedim, böyle, böyle mesele. Sen bilirsiñ, oğlum, dedi, men o mübarekleri qarşı boşluqlarnı keçtim, dedi. Sen Penzinskiy yazvadan haberiñ varmı, dedi. Cenkten soñ orda da çalıştı. Penzinskaya yazva, dedi, bu öyle bir sivrisinekler var, dedi, çaqqan soñ büyük bir şey, yara açıla. O yaralar da aylarcesine qapanmay, dedi. Birinciden, oña oğrarsıñ. Ekinciden, dedi, oradaki zavod gazovıy serı, dedi, biz qura edik oları. Sen bilirsiñ nedir o, dedi. O adamın içini, vucudını, bağrını zeerlep ğayıp etecek. Men de köre edim, lisiy hvost deydiler. Böyle yerlerniñ üstünden yayılıp sap-sarı şeklinde tütünler. İşte bizleri oraya, bizim balaçıqlarımızı, bizim talebelerimizi, insanlarımızı. Demek, ükümet akimiyeti yoq etmek içün öyle şaraitlerge. Yoq etmek içün, çünki bizim milliy areketimiz bayağı Qozğalmış edi, zivri noqtasına kelip, bizleri bu işlerden, özellikle gençleri qoparmaq içün, işte bizleri bütün Özbekistandan mübarek boşluqlarına tökecekler. Em de qandıra ediler, böyle şaraitler, ev berecemiz, iş berecemiz. Men bilirim ki, orda Glavkaşistroy açılmış edi. Asıl da o vaqıtları qırımtatarları Vatanğa qaytmayıq da dep Mubarekte böyle avtonomiya kibi bir şey berermiz degen laflar da bar edi. Laflar da ortaya çıqmış edi. Atta bizim eñ ziyalı insanlarımız, ellerinden bayağı bir çoq işler kelgen areketli, areketçan insanlarımızı oraya gönderip, bu Glavkaşistroyda büyük şeyleri verip, işlere yerleştirip, rehberlik yaptıra ediler. Demek, böyle şekilde Qırımdan suvutmaq içün adamlarnı. Qırımdan suvutmaq içün, Özbekistan merkeziy şeerlerinden uzaqlaştırmaq içün, üçünciden, qırımtatarlarına rezervatsion böyle bir yerleri toplamaq içün, çünki bir yerde toplu olğanda oları baş etmek çoq yengil. Bu gizli teşkilâtlar o zamandan var, o zamanlardan berli biz gizli teşkilât deyik, üç harfleri. Bular bizimle çoq oğraşa ediler ve bizleri bu işlerden qoparmaq içün böyle bir rezervatsiya, getto degen şey bar edi, atıp oraya yerleştirecek ediler. Amma şubelerin içinde bir taraftan gençlik var da, bir şey, ambitsiya degen şey var, seni ayrı bir institutnıñ rehberligine seni qoyacaqlar, sana bir kereden ev berecekler, büyük bir maaş berecekler, bu bir taraftan. Amma ekinci taraftan milletimiz bar, ailemiz bar, bala-çağamız bar. Bir de içten büyükten-büyük bir şubeler. Birinciden annem söyledi, yoq dedi, men artıq bu yaşıma kelip de mübareklere meni çağırma, men anda barmam. Tamam, anam, dedim, men sadece seniñ fikiriñ bilecektim, maña böyle bir teklif kelmiş edi, amma men ondan vazgeçem. Onıñ haberini de etmiş edik. Ondan soñ işte bizi de birazçıqın şey ettiler, közden çıqardılar. Basqılar da başladı. 87 seneleri kelgen soñ işte bu. Demek ki, bir nasıl da altın bayırlar vade etmeseler de, halq menfaatları, duyğuları üstünligi edi. Buları qullanaraq, buları gençlikte bir ne var işte, bir ıntıluv var, bir böyle Ambitsiyaları çoq yüksek olğan gençlerimiz, çünki Özbekistanda bizim yollarımız qapalı edi, sotsialnıy lift degen şey çoq duyula edi bir kereden. Az buçuq başıñ köterseñ, bir kereden kesip ata ediler, yükseklere çıqıp olamay ediñ. Ya da yükseklere çıqtıñmı, demek bizim halqıñ arasında halqımızı aldatmaq çoq zor. Yükseklere çıqtıñmı, demek ki, bir de bir yerlerde bir işançlarıñ kösterdiñ, bir de işbirligine keliştiñ ve bunlarnen beraber işte bunı yapmasañ, seniñ yollarıñ qapalı edi. Ekinciden de bu kommunist partiyası bar edi, olmaycaq şey, oña kirmeseñ, seni rehberlikte çoq tutmay ediler. Men o zamanlarda işte Seksenlerin başında bu master mehaniçeskiy masterskih, soñ müdirlikke geçmiş edim. Bir kereden maña şart qoydılar. Baq, dediler, sen burada rehber olaraq çalışıysıñ, amma şey, partiya üyeligi sende yoq. Men dedim, menim istegim de yoq anda kirmeye, men naşça olmasa işinden alıp qaldırma meselesi bar, dedi. Sen güzel çalışasıñ, işte, Stroytrest, UZSES dva degen Selelektrostroy trestinde biz Araphanada büyük bir şey, ustahaneler bar edi, anda rehber olıp çalışa edim. Bunıñ yardımcılığını yapqanda tatar arqadaşımız Gemeci, Gemici, alâ sağ mında Qırımda, bir daa o rahmetli oldı, anda çalışa edi bir aqrabamız. Dedi, ister-istemez kireceñ, dedi, çünki seni yaşatmazlar mında, dedi. Ondan da vazgeçseñ, işinden qaldırıp, peşinden taqılacaqlar, dedi. Nu, yahşı, dedim, ne kerek, vot, davayte, sovet stareyşin, bilmem bir şey, kandidatskiy srok, oları keçtik, a anketa alma meselesi kelgende, meni çağırı ile, Vı dolžnı pyatsot rubley zaplatit, dediler maña, 500 kümüş. Eto ofitsialnıy, küldü, dedi, kakoy ofitsialnıy vznos? Anketa almaq içün para bereceñ maña, dedi, keş. A, böyle mi, dedim, ay, çoq güzel, dedim, keldim, düşündim, baqtım, dedim, Lenin mavzoleyinde ğaliba çevirilip başladı, dedim. Bu zamanları da, ya Rabbi şükür, kördik, bu olmaycaq partiyin içinden çürüme meselesi, bu rüşvetçilikten... Rıba gniyot s golovı. E, rıba gniyot s golovı, balığın bozulğanı belli oldu. Qaytardım, dedim, men düşündim, dedim, men... Esas mesele içimden bir kereden qarşılıq çıqtı, doğdu. Men dedim, menim param yoq, dedim. Mesele ortaya çıqardım sebep olaraq. Amma içim çevirildi biraz. Men dedim, menden de olğan kommunist işte, bu yaşıma keldim, kommunist olacam. Rehberligiñiz de kerekmez, kerek olsa atın meni, dedim. O zamanda işten ayırdılar meni. Mecburiy olaraq o yılı da yılları şey açıldı, bu Taşkent politehnika universitetiniñ şubesi. Bir kereden dokumanlarnı topladım. Esas müdürlük yapacaq tacik arqadaş. Men dedim, vam je nujnı pahari, dedim. Evet, dedi. Size, size sadıq olğan insan kerekmi? Kerek, dedi. Baq, menim arqamda kimse yoq. Mohnatые lapı net dedim men de. Amma men çalışma bilgen ve çalışmaya sevgen bir insan. Men bilem, dedi, tatarların ne olğanı, çalışqan soyları, kafası olğanı, men bilem, dedi. Tamam, alam seni s ispıtatelnım srokom. Öyleliknen beraber işte bir kereden o şöbeye kirdik. Bir yıl maña vot hazırlıq bölüginiñ dekanı olursıñ, şey, teşkil eteceñ, dedi. O da gece-kündüz, geceleri kündüz yapıp, işte bu hazırlıq bölügini qurduq. Vsö, dedi, sen kendini ispatladıñ, vot tebe kafedra fiziki, geçersiñ oraya, amma anda da çalışmaq içün birinci özbekçe derslere kireceñ, dedi, lektsiya, o da orta mektep değil, yuqarı aliy yurtu. Ekinciden, eki dane laboratuvar quracañ, dedi, elektrotehnika i radioelektronika. Vot bunı men yaparım, dedi. Amma özbekçe nasıl olacaq, ne olacaq? Yoq demedim, yoq desem, bir kerecen vazgeçerik. Soñ topladım bütün derslik kitaplarnı, başladım oqumaya, baqsam, er şey añlayışlı. Matematika o matematika, fizika da o da fizika. Aynısı, formuller aynısı, sadece bağlama kelimeleri. O zamandan, işte, bu sekseninci yıllarnıñ başında añladım, bilingval oquma sistemi menim başımda o zaman doğmuş edi. Ne içün sorasañ, Demek, bilingval bu eki tilde oquv. Eki tilde oquv alıp barma meselesi. Çoq meraqlandım. Geceleri o özbekçe yazğan kitapları rusçaya çevirip ögrenip, tercimelerini, terminolojisini, luğatlarını yaza edim özüme. Olarnı ezberlep lektsiya, seminar derslerine ya da laboratuvar derslerine kire edim. Özbek talebeleri de başta meni küle ediler. Böyle külüp, biraz mısqıllap, biraz çekinip, çünki men üç özbek sözüniñ arasında eki danesi tatarcalap qonuşa edim. Amma, aması bar, dersleri yüksek seviyede añlatıp başladım. Sessiya keldi, başladılar soraştırma, Memet oca, rüşveti ne qadar, zaçöt, imtian. Men de dedim, arqadaşlar, bu meselenen men bulaşmam. İşte bu eki mesele bir kereden bu külümseme, mısqıllama meselesini kesti. Çünki birinciden bilgi. alıp başladılar, ögrenip başladılar. Böyle formalite şeklinde dersler alıp barılmay edi. Tibini, temelini añlatıp, Böylelikle, men başqacesine ders añlatıp olamaydım. Menim içün çoq meraqlı edi, nasıl olur da. Peyğamberimiz de, aleyhissalâtu vesselâm, aytqanı kibi, bir şeyni yapacaq olsañız, eñ güzel şekilde yapıñız degen. Eñ güzel taraftan yapın da, kendiñiz sevdiriñ. Amma sevdirmek içün değil, bu içimden kelgen bir istek, bir ıntıluv bar edi. Ekinciden de, Memet oca bu imtianlardan bir şey almay edi. Bu meseleyi duyğan universitetniñ şubeniñ müdiri meni Yedi-sekiz yıl men orda çalıştım, Qırımğa köçmezden. Bütün universitetniñ pamuq mevsimi kelgende 100 kün biz pamuqqa kite edik. 100 kün. İlim adamı pamuq cıymaq. Pamuq cıya edik. Men başta cıyğanda ellerim patlap kite edi, universitet talebesi olğanda. Amma mında demiş edi, Tı budiş glavnım buhgalterom, baş muasebecilik yapacañ demiş. İsmini söylemeyurım, men dedim, beyefendi, Men muasebecilikten tecrübem de yoq. Sen matematik, evet, sayma bilesiñ, yoq, para sayma bilesiñ, nu, para, para o para, nesine Pek meraqlı mantıq. Evet. Sen baş muasebeci olacañ, dedi. İstemeseñ, işim bar, dedi, çünki bizler böyle na ptiçih pravah, quş huququ. Soñ, ister-istemez qabul ettik bu meseleyi. Aqılımda qaldı, Payşamba qasabasında, bu bu Çarhin taraflarında, u tarafa ketken edik bizler, kolhoz rehberi, reisi Şarof Raşidoviçniñ toğası, yani emcesi ola, dep haber almış edik. Şaştım, oho, anda Taşkentte olmağan şey, er şey anda bar edi. Bir Şarof Raşidoviç kelgen qabul etme odası, inanırsıñ, ona 30 büyük bir salon, ortada da ona on bir ne, beşe on bir masa, masa toldurıla edi. Tamamıyla, eliñ uzanmay, amma tolu edi. Aqılımda qaldı, sağ olsun reis, ne demiş edi, meselâ, paramız yoq, daa qazanmadıq, maña avans kerek, dedim, balalarnı aşatacamız, para ber maña, men baş muasebeci, qaç para kerek, dedi, men dedim, vot, eñ azından 500 ruble para, bir gecelik, bir künlük aşımızı, suyumızı alayıq da, soñ endi qazanıp başlasaq, onıñ esabından maña bersin. Açtı şeyni, çelik dolabnı, çıqardı 5000 ruble maña berdi. Er kün maña kelme, dedi, birinciden. Ekinciden, ne kerekse alın, amma talebeler, studentleri sağlam tut, dedi, çalışsınlar. Tamam, dedim, raspiska ne? Ne raspiskası, dedi, bar kit, bar çalış, dedi. İşte böyle bir insanlarnen qarşılaşmış edik. Bu pamuq şeylerniñ soñlarında da pamuq işleri açılmış edi, Moskovskoye delo, soñ pamuq işleri, hlopkovıy dela, Gdlân, İvanov degen zatlar kelmiş edi. Men oları körmüş edim, nasıl vertolötlernen, gelikopterlernen kelip, qorqutıp, aktsiya ustraşeniya, Özbekistannıñ yarısını qapatmış ediler olar o zamanda. Talebelerin çalışqan paralarını, olar endi qaytıp kete edi, a men Yañı yıl başına qadar qarıp otçötları yaza edim. Keys tolu para, maña talebelerin maaşlarını verip, vedomostler, varıp paraları verip, imzalarını toplamaq. Handan oları nereden toplacañ? Soñ baş muasebeci şeyin, kolhozın muasebecisi çağırdı, dedi, sen ne, bilmeyir musun muasebeciler ne, ne yaparlar? Talebelerin yerine imzalarını yapıp, Paralarnı bölüşeler, dedi. Men dedim, bilirsiñ, men bunı yapamam, dedim. Adamnıñ aqqına aşamaq o. Adamnıñ haqqına girmek, Alla saqlasın. Keldim, müdürimize aytam, universitetniñ müdürine. Böyle mesele, o, gülmeye başladı. Şimdi añladıñ, dedi, neçün men seni qoydım, ani tacik qardeşimi qoydım bu işlerge. Sen tatarsıñ, sen qorqarsıñ, dedi. Seniñ arqañ yoqtur, dedi, onıñ içün mecburiy bütün işlerin temiz alıp baracañ. Aradan bir qaç ay keçken soñ, bütün imzaları toplağan soñ, bütün zasolönnıy kâğıtlarnıñ üstünde oları şeyleri göndürip, şey, kolhoza barıp tapşırıp, otçötlarını berip, qayta edim. Gdlân şeyleri de başladı, hlopkovıye dela. Soñ müdür küle edi. Añladıñmı, dedi, sen şimdi olar episi hapishanelerde, sen serbest yürüysiñ, dedi. Kimse bile yarım söze meni çağırtmamış edi. İşte böyleliknen beraber biz bu Hlopkov işlerini bitirip, Qırım yoluna çıqqan edik. Ve evelsi añğanımız kibi, siz Özbekistanda Yıl ocası namzeti qazanğan ediñiz. Bu da neden bağlı edi? Bu da bizim istegimiz, avesligimiz, bizim sevgen branşımız. Matematikadan dersler bere edim. O yılı da Bu size añlatayım, men mektep işlerini, ocalığını iç bir kün bıraqmamış edim. Gece mektebinde çalışa edim, on altıncı ve 54-nci mektepte ders bere edim, universitette de çalışıp yetiştire edim. Maşinam var, anda-mında fırlap yüre edik. Soñra o yılı yeni bir alet, şimdiki terminolojisinen beraber device diyoruz, gadget diyoruz, o zaman o sözler, kelimeler bile yoq edi luğatta, tepegöz diyoruz, noveyşiy sistemı, proyektnaya sistema, proyekt, proyektor, diaproyektor. Oh, dedim, müdirden para aldıq, vardıq aldıq, fizik laboratuvarında çalışa edim, yerleştirdim, oqudım, ögrendim, böyle plönka şeklinde, Bütün şeyleri özel bir flomaster yazmaq içün qalemçikler, buları mülkün derslerini renkli şeklinde, plakatlar çizmaq yoq, bir şey yoq, bir kereden gecesi oturıp oları yapa edim, balalar, balaçıqlar da meraqlanıp, balalarnıñ avesligini kötermek içün bir kereden olara da yaptıra edim, özüm de yapa edim. Soñ er yılın ekim ayında, oktâbrde, Ocalar yarışması, konkurs uçiteley, na uçitelâ goda. Müdür çağırır, dedi, men bilem, dedi, sen böyle işlernen aves olğanını, bazı bir şeyler añlat, sen universitette de çalışasıñ, oraya barıp mektebimizi teşkil, temsil eteceñ. Nu, tamam, dedim, aldım bir ayın içinde bir matematika, Telekovskiy avtor, yedinci sınıfın şeyini, bir kitabını bu rulo şeklinde proyektornen, flomaster yardımlarınen derslerni yaptım. O, onı da bu gadjetleri ögrendim qullanmağa. Ekinciden de, ondan öncesi yazı Donetskte Şatalov, Viktor Şatalov, dünyada meşur bir matematikçi bar edi, yeni sistema oluşturmış edi. Eto metod opornıh signalov. Çoq meraqlandım. O opornıy signalları da ögrendim, onıñ lektsiyalarına da varıp qatıldım, kördim, tanış olduq, keldim. Opornıy signal sisteminde bu gadjetleri qullanma şeyini, maqalesini yazdım. Bunen de şeye kettim, ocalar yarışmasına, oblastnoy, endi gorodskoy keçti, rayonnıy keçti, bu endi oblastnoy. Samarkand şeerinde üç künde işte Birinci künü bizi testlere benzeri bir şeylerden keçirdiler. Ekinci künü, yoq, prezentatsiya üçünci künü, ekinci künü sınıf verip ders añlattırdılar. Açıq ders, ocalar da kelip seni kenarçıqtan diñleyler. Menim ocam bile mektepten mahsus kelip menim dersime kelmiş edi. Üçünci künü de prezentatsiya. Prezentatsiya bir başladım, ketirdik o diaproyektorlerni. Kimsede bir şey yoq, mende diaproyektor, ekranlar mahsus iş ettik, yarıqlarnı söndürdik. Progressiv oca ediñiz. Bir başladım, beş ya da on daq, yoq, beş daqqa, beş daqqadan ziyade olmaycaq dedi, sizler çoqsuñız dedi, bütün vilâyetin ocaları. Beş daqqa keçti, men seçmedim, meni kimse durdurmay. Ekinci beş daqqa keçti, durdurmaylar. On beş daqqanıñ soñunda şey, rehberlik yapqan moderator deymiz şimdi, Vı zanyali vremya dvuh vıstupayuşih, dedi, amma şansıñıza, dedi, olar da kelmedi, dedi, siziñ vaqtıñız bitti. Onı da bitirdim, qapattım meseleyi. Ertesi künü işte haber keldi, ertesimi, bir aftadan soñ, bir şey aqlımda qaldı, Uçitel goda oblasti, dedi, sen qazanğansıñ, dedi. Eki mesele ortaya çıqtı, işte bu gadjet qullanması, ekinci de vnedreniye şatalovskoy sistemi pri pomoşi novıh sovremennıh tehniçeskih sredstv obrazovaniya, obuçeniya, olarnen beraber işte bunı qazandı. Amma önemli değil edi. Bu mana esas mesele bu işleri, bu kitabını, bu o zamandaki programlaştırma. Program yapmaq edik ve bütününü opornıy signal şekli mana o qadar meraqlı edi ki, geceleri oturıp avesliknen çalışa edim. İşte bu mesele böyleliknen qapanmış edi.